Thank you. Inggih, Ratu para pamiarsa sareng sinami. Sadurung titiang ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Kaping ajeng, aksi mungguing sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksaman. Pinaka panglantur sembah titiang saking rombongan Drama Gong Kuta Duta Budaya, Duta Kabupaten Gianyar, sida ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Dumadak dumadik, sangkan prasida Ida Betara Betari sané malingga mriki. Sida titiang nagingin kadi karsan Ratu sareng sami. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Mungguing cerita sané katur rahina mangkin. Boya wénten tios. Mapiteges. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinami. Dumadak dumadik. Sida titiang nagingin kadi karsan Ratu sareng sami. Lédang Ratu nyaksiang. Asapunapi kakebahan cerita titiang malih bos-bos. Banget pinunas titiang. Ring sang pawikan, ring sajeroning drama gong. Lédang Ratu sareng sami ngicén titiang mawarah-warah. Ngicénin titiang pitukad-pitukad. Lamun wénten anggén titiang pamargi kapungkur. Dumadak dumadik, sangkan Sajan Ida Sang Hyang Parama Kawi, titiang taler Ratu sareng sami. Ngamangguhang dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. madan rwa bhinéda di gumi. Jelé melah sebet tiang mula sinadi. Adané lantas I Déwi dini di alas Kutuh Ireng. Lah, swadarma lantas. Yén buat suécan Widi né té tampi dini di alas. Kanti rasa sing telah-telah panunas. Sangkaning ada usaha telara mana karyasa pageh-pageh. Yén suba déwék pageh, ngamong swadarma, yang sinah ada. Kéné liang keneh dini. Sing dadi kota buin ngalih tongos tiang yadiastun déwék dini di alas. Ada masih ranang liang. Nepuk lantas apiané buka jani. Méméh. Oh. Ya, lantas nyuh tepuk lantas ada séket wun lah nyuh dini di tegal. Onyang lantas misi tuh tuang ija, lung ija misi tuh, yakni bakat alam, kok di buku misi tuh amat tiang kena. Kebiu diapin ngedelod angin to. Dasa ijang tata wayah. Né didelod jani. Sepan ngajar, sepan ngalap biu, tuang ijang samah cedol awah. Kanti sing telah penangon dugas rai kalung. Kéto mertan wikiané tunas. Né, berarti. Ngelah somah. Yén boban, yén dong suba jegég. Tingkah ia mesti dadi ampun. Yén marasa dadi déwék luh ngelah somah, sembangan suba ka tegalé, ngayin ukuan, ukuan, dong anu, dik-dik, dong, agen ada nang makepes abang, yéh, yén boné panes. Ija ya jelema. Wah. Cot. Yé. Dang selalu lantang tuh mara beli senyamat. Ija ya somah sing ada teka ngabang nang iya. Yang makepes teka. Au. Beli ngantos sapetekan dia. Au. Padahal nak masih ngalih nang beli oleh Juni. Nak ngujang alih-alih. Kadang adi badan sampi sing ada. Kadang adi badan céléng masih sing ada. Kadang adi kandang siap masih sing ada. Dong saget dini. Kemudian ngelah pun arga kok gitu. Ya, nak motor beli motor nyemak arit di pon akar ketegangan. Kemudian melilan alih di kandang céléng, di kandang sampi. Ya, beli nak beseduk. Uli semangat beli dini lantas di mana. Nak keladi ni apa jadi di bola lagi. Nak tahu tak mana beli mulut tu. Oh, beli seduk. Ah. Bang, kita pada semangat. Ah. Kalau nyak barang pasal beli terdekat. Main, main apa, main? Main, main, orang. Main apa? Ya. Layah pasang semeng gitu. Eh. Kartu. Lah. Eh, bojog jantung kula niku. Dong keneng waké negak masila ngrasah basang seduk lantaran naar dedaaran itu. Bah. Jelema sing ngelah pangrasa amen temu makempar. Wéh, énawa, merta lepaké kéné diop waké panginawa. Ijo nyimang peplajahané kéné-kéné. Apa né ngranang putih, barak matané jaga ngalih somah kai ke tegalé. Oh, matakon beli. Eh, pageh, pageh. Dingeh munyin cang. Es lemah gedé cang pabekan beli. Lakar miang beli dedaaran. Tawang beli. Kéngkén pakrimik-pakrimik naga di pekané. Ngubekang déwék tiangé. Wéh, kemudian belum dadi jelema. Nak di pekané mula ramé, raos liu ada nak nawah dagangan, ada nak ngorta timpal, ada ngorta pisan. Nak ngudiang terunguang. Terunguang. Pasakala kurang pageh ortang di pekan-pekané. Sakit kuping cang ningeh beli. Wéh, beli matakon. Nak nyén ngorta pisan, ada ngorta. Oh, matakon beli. Nyén ngortang, yén sing ulian bungut beli né ngaba orta. Kemudian naik kanti ngortang badan tiangé. Hah? Saja lelep goban beli kena jumah dong sing medaya tiang. Eh, di pageh. Ya. Rene ja. Ya. Yén beli nyelek-nyelekan somah beliné, awas. Sap mangkané beli makejung ngarekné. Jadi belahnya orang makan ya beli. Wong bengong saja tiang beli. Udah pada ke pemain beli ngadep dutur. Dutur ané melah-melah. Tepang téh didi butuh wirang makejang nangon nepung kepisan beliné. Dong sing medaya ya. Oh, dong tiang ora beli tuh, orang beli tiang orang mitra tuh. Apa tuh berapa sih? Cok, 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 itu dia mau. Ini. Wéh, kaé sisai pesu. Yén pesu, to artone jelek. Yén cara nuduk buah katen, ane misi apa anu belum. To ngene nggah orta ane jelek-jelek di marga apa to? Ane ngorta, laki ora ane ngorta. Kéngkén munyin adi, Pak. Kéné nama kéné Pak Tawang iki. Eh, sing medaya, kurang ibadah koné ngelah mitra. Kéto abetné, ané ngorang kurang ané. Kami kang matakon kabéh beli. Uling telun kang nyepel pedih basang kang beli. Sabilang tiang ngenot, geneng beliné, tekulah ke basang kangé. Dong kanti kok kéné pedih kéné. Pedih, Kang. Ulian tingkah cangé. Hah? Oh. Jadi kéngkén itu. Oh, kéngkén itu petakon. Nah, né suba antosan tiang beli. Ada munyin beli nemu kok kita né boleh ya. Dina tiang ayam jelema tua cara beli kok kéné. Wéh. Ya. Jelema tua gitu. Kita buta matanipun, Pak. Buta matanipun. Kemudian ngerayang-ngerayang ngalih waké, omah waké, men ngekene ya mata, ha? Oh, ngerayang-ngerayang kan gitu. Yén sing tiang merasa belik, sing tunggal ben tiang nyapa nang beli dah. Dong medaya kok kéné beli ngaba solah kok jani. Yén foto sayang tiang tresnan tiang pakai nang beli, di tekuangé. Hah? Oh, Sajan bungut-bungut kawan kan. Nah, ini di dia tiang beli sok romantis. Dong doren tiang beli ngomong boya-boya gitu. Saja jelema luwung. Ya. Tandua mabungut to. Dur mabungut, beten mabungut. Sejelek-jelek tiang lu Anu cang matakon kapin beli. Eh, cang matakon kapin beli. Apa patakon? Saja saya beli ngomong kéto. Yén saja beli ngomong kéto, cang kal makan, mulai dini setuga bangsa kaya drama pada. Cang matakon. Nyén muktiang cang raos kéto di marga-marga. Eh, yén keték ada nang 100, lu mau ngotang ya? Ada orang beli. Sudah kéné nak, sing kéné sing kéto. Cang obat kekurangan ajak beli. Apa ben tongos ikan ini? Beli nasi lidah benar, ayat yang pesen saya kapin tiang. Sedeng lu masangi nyak raos kok kéto. Mat masombah ajak jemone kéto. Oh. Oh. Cang obat. Yan i makan. Cang wit papat wit telu cang makan. Masai tobat nyai. Sombong ibu, eh. Nah. Ini anak duka ban ngayat di rumah kéné cang makan. Ya makan. Woi. Apa? Nanti. Ya. Ayo, Pak. Apa, Ben? Ya, berat kena beli kalian kan? Ya, Ratu. Hah? Lantas kalian jelema kok kéné. Tangkal makanya tanam pada perabot kan lu? Wéh, sedang lo pesumbunyi. Kenapa ada perabot? Nah, masa alo-alo kena nih. Apa jadul guna kayang ini? Buat ngapa uli di umah bagian ini? Maka jani ngising tresna kaping wake. Ya kamu. Kakal bekat. Ya bekat. Tukang berkaya jemur. Sing ada setelah somah nang tepuk pengkemar. Eh, Kaka. Hah? Jangan. Yang duga ban ngayah duka dan cai ditu. Kasih duka dan cai sama kan? Weh. Barang apa kita mati? Kelakar. Eh, guna kayaan kan nih? Sisia, sisia, edeng, edeng. Bangsa kelakar apa ini? Ulian Oh, bukan saya. Sisia. Ada yang bisa ngomong Sisia. barang Oh. ini. Apa? Ya. Sisia. Kang lah ini emang. Eh, ini salah guna kayu. Yang kena dulu. Salah guna kayu nih. Aduh. Aduh. Nah. Aku kéné somah jauh lebih jahat ya bungkuk. Eh, Bagas. Jelek-jelek kok kéné, guna kayang kang nih, pang tawang beli. Wéh, ngadeng-ngadeng malu udah makejang apa barang gawe mekat. Tikeh tongos sapulas apa? Beli nih, kang beli nih. Tikeh jangan. Belen ulian. Nih belen kuncit. Ulian tikeh jangan. Beli anak cowok lah. Nih belen kuncit kang nih, pang tawang beli lah. Nih, belen taluh siap, pang tawang beli. Nih, belen biun tiang nih. Oh, makejang tiang lah. Tiang sudah kayak gini. Teh. Apa? Ada yang, ada yang malu nih. Nah, ada yang, ada yang malu. Ada kucit gitu tuh. Hah? Eh, kamu tak komen sih. Sana saya cek ke Bang nih. Wah! Sik, sana saya cek ke Bang nih. Paling cang alin. Alin. Udah ke Bang nih sana cang nih. Agak ulang sana agak. Aduh, lah, ya, sana agak tangkap buruan nih. Jangan takut. Eh, tak usah dia tak banget pokoknya jadi. Eh, hah? Kan. Kene ngadep nih betul tugas. Setone kalung itu. Ada lagi betah utang orang. Hah? Eh. Sangkané gedé céléng itu nyén ngrasa. Ya, ngajang mangama kéngkén beli aluh-aluh. Kaé beli 200. Yé ngemang-ngemang gitu. Sangkané gedé céléng nyén. Hah? Ané mamula dagang, mamula klati, di jegané alam, nyé alih, di selin saja, banyi céléng nyé ngamah, nyé mamula. Oh, ané mamula beli. Oh. Yang ngolong dagang beli bener, ané kena kecéléng nyé sing jangan alih. Hah? Sakit gedé. tujuanipun. Oh, bela ratu. Sing kéné sing kéto nak tiang lah belum kerja. Nggih. Diolas. Apa? Pangado tiang beli mapun. Dia petang juta nyiman adep. Nih, kang lah nih. Kang ini. Ngoyong, ngoyong. Kang matakon malu ngoyong nih. Apa? Dia petang juta nyiman adep céléng. Hah? Oh. Pak, yang pipis sejak padan tuh. Oh, udah padan. Oh. Sing selo aja mah. Cang orahang di Gunung Padang dong aluh-aluh beli. Padang tuh. Sing cang. Yang Gunung Padang, Gunung Padang orahang beli. Ya. Nah, tangan, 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 lu. Dah, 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 tangan, tangan. Dah, dah, dah. Ya. Wéh, cang di mana, wéh? Oh, kamu tadi, wéh, kamu cang beli. Ya. Hah? Wéh. Jak sekalian ya duit kéngkén. Cang tuyuh dini. Itu kok. Kanti belum punone di Tegal. Modé kéngkén itu. Aye rupuan. Ali angin ledaran. Eh, pokoknya sing itu cepet deh, cepet. Ah, cang tobat ngah ini dia. Sudah deh kami cangkal mekat. Eh, dia ngucai, betul kali cang dosa. Diolas. Eh, sama kan? Diolas. Sing man. Sing man, pokoknya diolas. Tuh kali ini kan. Wéh. Sajan kan, woi, sajan kan bapak gawe. Siang pakai kaki siang nih. Hah? Diolas. Lu, lu depan nih, lu soman gak, Cang? Wah, Cang, mesti tunggu, Bang, Cang. Tuh, Cang, kali. Sing man, Cang, sing man. Eh, pokoknya maksud sebut. Cang, hidup sampai kecelur ini tuh kali, sama diolas. Oh. Eh, kok lo? Parah tuh orang kalau dulu ada di nilai ekonomi. Ngapa ada bangke yang ada? Yang mati, yang jadi ini kan dulu kok belum pakai jasa. Mati, Cang, diolas. Eh, cepetan. Wéh, wéh, diolas. Nah, apa mirip buyut dan apa semua? Yén muni marun nah gitu Sang Hyang Surya, kondén rasa anget, sinar itu nah, bapa coba menuknya apa mirip bapa kuat. Sing lek ati ke nyama brayo nu dini lah. Pas ngencot-ngencot tingkah. Cening banton nawang. Mémén cening takon. Mémén cening takon. Eh, nang tiang mémé ngeling, sing nawang lek ati mé. Yén muni pejrunguh, ida dané, dané dini mémé ngeling, lek ngraga mé. Sing suka, ini ngayon bapak. Adi sing suka nak kéngkén. Tadi, kéngkén ngomong pekak-pekak. Kéngkén raos Pak, oi. Ngomong tadi, belek, ngomong. Oh, mémé utang, utang kéngkén mémé. Ngelah mitra, saja lah. Sing. Eh, sing saja ngelah mitra. Ya, saya apa bedanya? Ya, menurut saya aneh, ya, orang, orang. Lah, lah, oh, bungut dia ni gitu. Atau gila ni ya, jadi panak lepas nanti ya, atau polon itu sampai panak. Lah, nanti ngelah mitra, apa biar satuannya? Saya masih di sini. Itu mana orang telah itu. Ulian gopan tiang. Oh, itu maksudnya. Tiang merasa ayu bagia nyén, itu masih baku. Yén muni suba kelih tiang lupa jani. Bang bapa nyidih nasi peting-peting bapa lupa jani. Suba jani tiang nawang pangrasa jani. Nang magalang-galangan. Yén saja ulian goban tiang. Susut goban bapané, susut goban méméné. Lek adi kén nyama brayané dini. Nah, tiang suba ngrasa. Kéwala olas bapa, olas mémé ajak makejang dini kan. Sing ada jalan tiang mula dini di papané tiang. Kéwala yén ada beneh nggih. Yén suba marasa ngelah pianak gobané jelek. Pang sing ulian tiang susut goban mémé, goban bapa. Pidan dugas nu cenik, nu barak, lingep tiang ditu pangkat mati pang sing. Aksamanya. Yén cara dané suba marasa tiang. Suba anggon tiang di keneh tiang. Nasi ané idih tiang suba anggon tiang pindah. Tutur ané anggon tiang, anggon tiang masih anggon tiang sesuluh. Kalau temen jani tiang suba marasa. Mémé ngajak bapa suba sing tresna kén ukudan tiang. Suba sing demen ngelah pianak buka tiang buka jani. Apa yasin tiang ini? Sekala mémé, sekala bapa sing demen kén ukudan tiang. Nah, pang tiang magedi. Pang sing ulian tiang. Mémé bilang. Mana ada banget. Apa buin antos tiang? Kan kenapa tidak ini? Salah tapi bapak nak aku jani. Ulian beli ini kamu masih aduh itu. Nak marasa kedék di keneh. Sujatiné bapa ada sing keneh nyén lakar nyelekang pianak. Nyelekang somah di marga-marga. Sujatiné nak anggon bapa juga keneh. Kucene kegengal dadi salah tapi keraos bapa. Suksman raos bapa. Au. Dong suba lantas iraga makenyat-kenyat rebak wong ajak kurang. Panak salah tapi nampenan raos beli. Apa ibu? Tugas cening cerik. Contoné cening masari. Kadén si Sari ajak bapa nyatua. Kemudian cening sakit satuan bapa ning coba liwat. Sari bapa nutur cening. Unduk Ida Sang Pandawa. Pamatén Ida Sang Pandawa, Ida Sang Bima madué rabi Déwi Diti. Kadén ngametuang putra mautama mélanang jagat. Mautama putrané Ida Lingga. Antuk. Yadiastun cening mabobo buka kéné. Kadén rada sastra maos. Sing ada luih kén utamané iraga lekad dadi manusa, tuah di manusa malah ané madan telu. Ané madan tri pramata. Makeneh, raos, malaksana. Cening nak maluih kén ngomong tu rasana. Ngetis keneh bapa, ngudiang pianak buka tuah. Suba resep pangkengken tutur mapan cening. Mémé nak kéto masih ni. Mula aja pirang masih sari masih mémé ajak anu balik, kapin bambang cening pembalih wayang. Maan mémé ni nak tutur kengken pamargan Ida Sang Sutasrana. Itu masih Ida Sang Sumati. Ida masemeton ajak kedadi. Saja Ida Sang Sutasrana, Ida Ida Sang Sutasrana. Sakéwala, pamargan Idané sing ada kaping. Rupan Ida. Ida Sang Sutasrana yadiastun berkebaya. Sakéwala, pamargan Idané kaping. Nah, doang betul. Angon sesuluh Ida, mani wekas Pak Presiden, bukan pada berlaku. Oh, mémén cening ngembang. tur bapa masih ngemban tur lan toto anggo tiki pangancan di mane buane. Itu masih bapa. Cuman pikir. Suksma ya. Ulian tutur bapa itu malu tiang. Marasa gedé keneh tiang buka negara. Nah, sama ya, Bu. Bangras tiang mara ampuranya. Pelih ke tiang maraos ke dukuh dan Sujatine nak bapa nek iki pelih. Uli atika bapa sakéwala cara raos mara suksmane lan angon. Né jani ada lantas pangidih tiang ke dukuh dan. Itu masih kita. Mapan jani tiang idup dini di Mercapada, mémé ané kuasa tiang. Kéwala tiang idih pajalan kén tinukudan bapa, tinukudan mémé kén. Kénkén tutur raos cening jak idih pajalan. Datuk-datuk kenapa bapa nak cening saja payu bapa. Tiang suba ngidih kaweruhan tinukudan bapa, kéto masih kenyem. Tiang jani ngidih pajalan tinukudan mémé. Tetujon tiang sing jani lén. Buin pidan ja tiang matemu ngajak praratu luih. Ditu lantas mémé ngajak bapa nawang kénkén sujatiné idup raga. Oh, beli. Oh. Beli kan, beli? Oh. Oh. Itu udah pergolakan ketiga. Kénkén, kénkén, bapa kasuun golong di alas. Bapa kasuun. Yang sepan sugih, yén nak kal ngalih sugih, usaha telarang pané. Wah, yén ngetruk payu ketua. Jani kéné nggih. Jani yén kal raga ngalih rahayu, ulian raga nunas ica. Lan tunas icang malu pajalan di ami. Yén manik pangénggal tiang matemu sareng praratu luih. Lan ditu pitu bakal tepuk ini kénkén sujatiné pajalan tiang. Wéh, wéh, inget tekanan déwék canang itu di sana. Tunas icang pajalan mana? Suba mat boyong di alas sekarang lembur. Tunas icang. Oh. Yang di tetangga. Yén manis suba lah tadi itu tawangané. Yén jani kondén tepuk apa, apa oleh tiang ami. Kita masih rokok. Masih ninggalin tangannya. Kénkén swadarman. Kénkén swadarman bapa. Patut ketegal ini mau orang tengah malu rumah. Wah, tiang bakal ngalih. Ambil tiang melali ini. Yén amoné tutur ini uli nututin suba amoné akal. Apa? Oh. Ini bapa malu. Ah, tiang bakal ngalih sang. Wah, jangan dadi ratu irané sareng sami iki. Ring jagat Murtasari niki pinaka cihna ngajegang seni lan budaya Bali. Tamu turis napi rena mriki ke Bali. Ke Murtasari pamekasné ampura. Canja kafe rena mriki ke Murtasari. Kan diskotik mriki rena ke Murtasari. Yang dicari adalah seni adat dan budaya Bali. Yén ampun ida dané kayun ngajegang seni budaya Bali, tunas tepuk tangan majeng ring Niki sangkaning paluih jagat. Ngiring minakadi Dwagung Putra. Dwagung Putra asih gén panjak. Kita masih panjak subakti ring linggih kita Dwagung Putra. Sing dingeh beli nutur ulin tuli. Héi, kan agak ngomong to. Mon, kadén kan ada wacana ring ida dané dini di Murtasari. Men cang ada dini, si cang ajak beli ngomong. Belum mungkin ring orang ajar seni budaya Bali. Ya. Ada kéto. Ada mara picak, nyén sing nawang dulu pada di Murtasari. Oké. Pamekasné ngajak seni budaya Bali. Ya. Ada kesengan pamekas Dharma Pemacu dengan Dharma Pemacu. Makanya ini ada Murtasari. Dharma Pemacu lan itu. Bener. Saharwaning ageng ketanduran itu. Bener. Manut pengemanan kentung masa, manut edan sasih, to né anggon di Murtasari. Oh, bisa gitu? Iya, mau, ya sih, itu aja deh, oh. Lah, ini dadang-dadang itu. Manut nih ya, ada mana kentung masa, manut pengemanan sasih, ada né madan sasih Kasa. Sasih Kasa itu. Bener, ada né madan sasih Karo. Yén sasih Karo, Yén sasih Karo, nu masa-masa iraga petani, dong ya secebur jani apa sih? Angkara petani sing gede itu boleh tolih di mana nih? Oh, gitu. Tolih ya bidang ke Karo. Yes, benar bidang ke Karo. Lah, jadi cebur angkara salah sasih Karo. Di suban sasih Karo, pekaruan petani kalau cebur. Oh, kang ngalih ke tanah melo. Mawinan jadi sarwa tunanur, sarwa tunaku, mawinan ini di Murtasari, gemah ripah loh jinawi. Ini mawinan tunas undangan. Oh, bisi gitu. Yén sahananing tandur-tandur, sarana genting-genting, bisi ané ngalih déwasa. Ngalih. Yén cang sing misi ngalih déwasa. Dadi ya, oh, cang angan pangan kasih perang bakar. Oh, angan kasih perang bakar. Oh, itu ya cang makan, itu cang bilang. Ih, ya ini cang makan, ini cang bilang. Oh, ya itu cang makan, itu cang bilang. Oh, berarti bisi ada pikir kelantur, ya. Ini dong. Ijo menap, itu mikir. Beli. Waduh. Aduh. Oh, oh. Aduh, pangandikan Ida Dwagung. Nah, sawiréh dini mara panjak di Purbasari. Nah, sedeng ada madan ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Prawa. Pamekas hubungan-hubungan. Hubungan-hubungan, artinya yén karaos kéngkén panjaké ada onyé. Nah, seneng ikan kalau dan hubungan tetangga ada madan sarwa bunga. Oh. Yén ada cara nandur bunga. Oh, gitu dong. Oh, yén nandur bunga apa adané anggrek bunga? Yén anggrek bunga, ada cocok pula di perajan utawi di tempat suci jero pula. Oh, yén anggrek bunga patut di tempat suci. Oh. Untuk kalau yén orangnya dapat di sana, di sana dadi pula di anggrek né anjang puspa. Mulané minari sahanané ané urip di jagat. Pamekas di Purbasari. Aduh, bén ané madan anggrek cicing. Wih, anggrek cicing. Oh. Oke, gitu. Anggrek cicing itu cocok pula di angkul-angkul utawi di pemajong rumah. Oh, di pemajong rumah. Oh. Wih, ada suksma. Iya, ada suksma. Gitu. Anggrek né anjang puspa. Cicing né nyakong, kong, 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 kong. Dong, sadok. Oh. Mau nih, kéngkén mungkin ia bedaya curang. Oh, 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 oh. Oh, ia bedaya curang. Oh, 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 oh. Oh, ia anu cicing lo. Ini cicing lo. Oh. Bohong. Iya, no. Cicing apa adi bisa kéto? Cicing lo. Oh. Cicing buang. Cicing buang. Tapi lo mungkin kéné. Iya. Ah, dua bini itu sing dah mengira pemalas. Lo, nak kéngkén sebenarnya ci adi bisa barak akan ci uling, pemesu uling. Apa dari rumah dia? Baca barak, alis mepecung, nak kéngkén sebenarnya kurang. Yén sing dadi wenang ini, sing kita orang yang boleh banyak-banyak di Pulau Sari. Oh, oh, oh. Semua udah udah pernah gedang basah. Ini nasi putih, ini nasi gedang. Udah gedang basah. Aku ada ngeranang gedang. Wah, ini kuat lemak yang gedang ini. Oh. Ini jangan ayah main ke Pulau Sari. Semua sama yang cari nasi. Oke, kok dapat itu di semua. Oh. Koclok tak keluar, kok kudus pun tak bisa kasih nasi berbong. Oh. Kok itu ungkap, kok tidak keluar ada di pada kok sing ada. Kok itu yang di lemah ni. Sing ada, ini nasi putih, ini nasi putih. Ya, cepat, cepat, cepat. Ya, buyang, kurangnya buyang. Buyang. Buyang, buyang. Adi sing ya, tapi kéné awak manyama ajak dadong. Ya. Bener nih, cara sempitné pun, pun ajak dadong. Yén orang sing ngelah darah nasi, sing kelabang darah nasi. Pas ada lo, ada ninga. Kalau mau pakai peslak, kan pengen lo. Awak manyama ajak dadong. Ya. Yén buat awak sing ngelah darah nasi, awak manyama. Labang darah nasi lo. Doang namanya. Eh, ya. Nah, ya, apa semangat tegak apa wayang? Maksudnya? Pertawang cuma apa di situ? Perlu apa politik? Kan lawan boleh kena. Awalnya aku sudah punya itu bahasa kan. Oh. Ini nak puskesmas. Esmas, bungkus. Puskesmas. Apa sih? Itu. Aduh, tapi iya. Ada yang aku ajak terus. Nah, sing ada itu, tuan ada permintaan itu, jago putra, situ yang masuk. Papa tegas, bos, yang aku, bos, yang tampil semua. Bang, sing kenalan, ya. Patut, patut pisan sekali. Atur Raden titiang Ratu Agung. Itu masih cayang. Iya. Dan para minum kami luwih dan kebilang. Punah paripurna suka cita kayu. Yang wilang-wilangan wilang itu sifat martabat. Punuk tamu bakti cai ajak aku. Sing surut-surut, apa tamu tapi di dalam. Kami tak kenal. Macam ini kurang, kurang diapa. Ane kaping telu senengane. Panjaling pun para adi nasi. Urip sing ada kena sirah. Arah tuaku. Yen inggih punika nyekal dalang sang malih. Iki kawadah saudara manusia sareng mulih kita. Memarekan ing kala dewa. Mirip kayu sa. Kadén dina dini semeton. Tiang pesan pungkasan, ritatkala cening ampun memerang. Kresna pamolih sayang papunahan. Nirtanian natananya bayu. Sapasira malih wantah Palungguh Cokor Déwa Putra Sura, sané patut sané wénten ing puri. Dalam apa awinan untuk kawicaksanan Ida Hyang Cokor. Kéngkén maos ring sajeroning sastra. Ingkaning suka manutup aku gawe nyuwun guna kedari. Kami rasa kelanguran. Yén kita kandung aku. Walau ada utang maos. Ida napi, napi punika? Sing tawang kéngkén, guna keneh kang negara tuan kedatuan ing Sedati. Bimbing mani tuan, iya lakar apa dadi segraha, tekuh, wiwah dana wiwah, ingin bisa lakar Maos Kiai, kang prasida gelah nglarang takut Kusumadi. Sané mangké wénten sore nika mangga petapa niki ring Inggih sira gelah mungkin pusaka utama pinaka ingkang. Kumaha kira pimpinan sané utama punika? Nggih, apa patut saya kaya? Kita kalau milik wanita maiwang milik, mula telah naik tinggi, kita masih atas. Nah, saya kan. Oh, Mekah ini kuat. Kita kalau jangan juga. Senjata, senjata. Apa, apa? Yé, niki pisan melatih jago pedaging tai pat. Apa? Tai pat. Tai pat. Tipat. Tipat. Tai pat, nggih. Mara baos gelas bukan tapi nyaman sini. Nggih, kau pamit kalau kita pengajar. Di tengah alas ada sarwa mangsa, sarwa mekalak macam semua. Sarwa ané serem-serem niku, Abang. Hari ini. Nggih. Terus. Oke, kiri, kiri. Sajeroning alas. Aduh. Yén sampun ring tengah alas, ibu purun saling ketok, saling saurin pocina cara ngomong kaum yén aku. Oh. Ini pun. Inggih. Ini kebetulan. Kita kalau punya kayu ketemu penanti. Ampun, angin. Ayo, kita sama kuburan yang boleh. Macan. Macan, ya, bener, boleh. Macan, tapi macan. Apa dong? Aduh, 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 aduh. Nah, begalan pulang aja. Coba pulang begalan lu pengen kau. Lepo benteng si boleh nyapa. Inggih. Inggih. Ayo, ayo. Wah, sumalo, sumalo. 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 Don, yang sumalo, ini lagi mana? Oh, sumalo. Aduh, aduh, ben céléng, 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 céléng. Yang céléng. Yang orang sumalo, silakan céléng. Wih, ya. Iya, kita dulu gede. Gelar luweng, sudah siap buat ini lagi apa sih? Iya, iya, iya. Jalan terus ini. Iya, ini semua buat yang bisa musik anak muda ibarat petani. Pak, dong, ini buat bisa. Oh, ini semua tadi ya, Pak, ya? Dah, para mungkin nyaman sini. Sing dadi raga sekama-kama lakar mati-mati jalanan yang gede. Oh, dia dados. Sing dadi. Tapi mau itu kan dados. Ane mau nang sing dadi, ane sing dadi. Apa adane? Ini ukuran cai ini, di ukuran cai ini apa ada di anak. Itu masih bintik-bintikan, bisa ukuran, waduh. Aduh, makanan. Sawiréh sajeroning ukuran iya ibuan. Ada yang makanan, kita masih cai, kita masih cai. Kengken raos sajeroning Napi punika? Atman Brahman Gayatri. Ida Sang Hyang Prabu Bhagawan Sang Hyang. Dwara, ijang patut tur dadi rani. Oh, ring napi, ring napi, ijang patut manut ijang. Ritatkala ngelang ibu kula dadi. Oh, pramu belok ing dewek, ijang. Yen ada lelipi, oh, yen ada lelipi kacodot atis to dadi matiang. Yen ada lakar nyambut, dadi matiang. Ritatkala lakar tutup, bro. Kemadan warga ajar harus mau. Bagus, punika. Nyaman, ikan dua, dua, tapi kan harus mal, itu. Terus apa? Tiga. Ya. Dia menghapus langsung. Iya. Ini yang pun semal, semal. Ini yang anu semal. Belang, belang, dong. Nyaman sih, dua. Iya. Ya. Belang. Belang. Aduh, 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 aduh. Semuanya, aduh, abang, abang, abang. Bukan, bukan, bukan. Kéngké, kéngké. Semuanya, semuanya macam. Aduh. Oh, nah, aduh, gak sedang bidang baju ini, dia simpan macam, nah, ada ubat. Apa ubat? Yé, nyonyong, kena apa ubat, yé, nyonyong. Beras, beras, sedang, yé, nyonyong. Oh, kecil, kecil, kecil. Apa, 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 apa. Ampun, tunggu punya macam. Udah luar biasa. Tidak daya pulang, tangan, masih kosong, tak banyak. Aku baru ketakutan. Baru aku yang jaga. Ini jam sing menepuk, Dul. Iya. Oyong, nah. Gelah, jadi lapar dulu. Kalau oyong, sekali mengisi. Iya. Aduh. Ayo. kéwala aji ngibih kén cening. Ini suba bajang melang dadi nincapang tutur kata lingsir. Mapan orina cening jani. Pelekadan cening ka mercapada suba mabekel manik. Utama rasa pelekadan cening. Nini, nini, nini. Ni, kok mas ané ada telung katih ni. Yén nak lingsir-lingsir maosang. Ni koné pelekadan Déwa maadan melik kadané. Benar. Uli mara lekad tubuh suba kada. Benar. Oh, yén putih-putih ni, anu ni, kok uga ada. Awak nu bajang kok, bang ada ketelang. Nah, itu terus. Ni. Ni. Tuh, yén kéto sujatin idup jenengé. Sing surut-surut aji ngastitiang ukuran cening, pang sida cening rahayu menék bajang buka jani. Disubané ada 20 tiban, sang ceningé. Ada nyet aji kal mayuh, kal mapan pelekadan ceningé. Pang sida, entep malingga-malinggih Ida Sang Hyang Atma di ukuran ceningé. Yo, ya, sakéngkén ajiné. Kéwala aji ngidih kén cening. Yo, aji kén ada nunas ica. Ini nunas ica masih. Nunas titiang. Sarwa prani ada di jagaté. Melang upapira. Papan sangkaning. Yo, kal meken kok di wastu bajang. Paripurna itu. Oh. Nah, itu, oh, mapan pangsing nang tumul, tumul, kan. Nah, itu, oh. Kira tumul kejang. Nah, coba. Yén unduk foto cara mungkin bapa manuk, unduk reraman sing nganggon tungked, nganggon siku-siku. Ri kaya parisuda ri idupé pang madasar betul nah. Nah. Ini apa ya gelur-gelur? Yén sing pelih ban aji ni ada sida sing luung kal ngibén karang manuné. Jadi gini, lan suksrah kén Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Lan nunas ica ka pamrajan, pang sida paripurna nu pajalan ajak makejang. Mai, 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 mai. Bayanin lo. Itu denawa neken ceking ajak bapa. Ayo. Ayo, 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 ayo. Jangan kena sini dari nang sida selamat pangeran. Hei, itu denawa. Sing madaya waké kanti makesap, rasa keneh waké tumbén cai teka mai kadi ka Karang Mangu. Nang éngkén, apa sujati tetujon ciné, kal teka mai pang kena ban waké nyanggra ukudan ciné. Apa? Yan teka mai ka pondok bapa mula ada né bakal ikit tiang. Nah, yén suba kéto, cai bisa ngrasang né madan Dwi Pramana, bayu lawan sada cing lah. Nah, yén suba saja kéto, apa idih ci di Lukodan bener teka mai? Apa kai deh? Bén guling, bén guling, bén guling idih, ha? Bén guling. Ané idih tiang sing ada lén, Bung. Apa? Belum ada apa ané tegén to, kai idih tiang. Sing nerima raos cité. Cai dot kal ngidih pianak kéto. Yén bener matakon, kal anggon ci géna. Kal anggon ci guru, kal anggon ci pacak di ditu di Tungkop Pekalepan cité. Hah? Hah? Tiang idih panak bapa sing ada lén, mula bakal anggon tiang songah, pang ada ajak tiang madangkut di dunia. Eh, kenapa, cai? Kéngkén, dengdok cai ngangketang pianak wakéné kéto. Nah, cai ngangon songah pianak wakéné kéto. Bén malu. Kéwala pinaka cai ngenah. Cai mawak nang nawang, resesi tengah ngangon songah mana-mana. Nang aeng sing cai, nang pianak wakéné dong. Beningah cai. Kéto nyan pangrasa ané trima bena, yén ukudan cai, ngidih panak bena, di suba bajang kéné, nyatang cai. Ini nah. Da ja mara ngidih kal anggon ci kurenan. Tegarin usut inggih panak bena. Kéngkén bena dadi reramané. Yadiastun waké betua di ruyut-ruyut. Saja aku kang ngarepin ukudan cai. Ramis kaja bungut cai di montaran. Inggih to. Waké murupa danawa raksasi juang to. Alus waké nitih cai sing. Iya. Mumpung waké macelep, mai ka pondok. Mikir niat apa? Pang panak apa mesti? Yén kéné sing ngresep, cedak ngraos. Nyak mula adan ci danawa, sing ngresep bén raos manusa. Badina ci mala. Da ja kadi anggon ci kurenan, kadi rasa tumit ci panak bena, waké kama pramangela masih tawang. Kéngkén nyak ini. Aéng san sesuahan bungut ini. Ibu saja lan pada dengar, mungkin mirip perindiané. Lan. Nah, yén suba kéto, penantang ci. Lan. Ayo, ayo. Ini baos Cokor Déwa. Ah, suba kerasa ban gelah, Paman. Suba kerasa. Paman kalah, Paman kan diri Paman. Paman, Paman sing bani mélanin gelah, mélanin di sini. Ah. Yén sampun sangkan I Ratu mapaica baos kadi punika ring titiang, mamanah titiang mangkin, minab I Ratu sampun ribia kén linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi yén puniki. Yén puniki batin titiang sampun I Cokor Déwa puniki pangrasa kadi punika. Ampura. Titiang kal mapisalah, Cokor Déwa, parhyangan ring Ida Hyang Anak. Titiang punapi kadén, Cokor Déwa? Puniki antuk Cokor Déwa nampi batin titiang. Duang asa tiban titiang ngiring Ratu sareng Ida Hyang Anak mengkeb mriki di dalem. Yén titiang inget-ingetang déwék, marasa titiang bedah, mangda sué katun Cokor Déwa nyemak, ngiring titiang sareng Ida Hyang Anak. Sampun niki manah titiang, sampun napi manah titiang niki. Tolong, yén dados tunas titiang, utabang pikayun Cokor Déwa. Ngiring susrahan wicarané puniki ring Ida Sang Hyang Parama Titah. Duaning Ida Sang Maha Sakti ring jagaté, yén sampun Ida nitahang sengkala Ida Hyang Anak, sinah sengkala. Yén Ida nitahang rahayu, sinah rahayu pamargin Ida. Kadung-kadung sampun liwat pada batin Ida. Mangkin puniki antuk. Titiang nyadia jaga nuntut turi lampah Ida Hyang Anak. Mangkin pah pamarginé. Titiang nunas ring Ratu ring sekala, titiang mamargi nuntut Ida Hyang Anak, Ratu ring niskala. Tunas Ida ring para pamipitan Cokor Déwa, mangda kicén karahayuan pamargi titiang. Iya, sampun Ida. Sampun yang mabaos sampun Ida, kadung titiang cara benang, kadung macelep titiang, dan wénten manah titiang mabalik mangkin. Inggih, keberadaan aku mangkin. Sinayang mangkin panunas ican Ratu ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Udah the best, the best, banyak-banyak di kodam itu. Pasukan sebelah kiri sudah ada yang namanya CCD. Cangkem, cakep, bagian. Artinya, cangkem-cangkem bagian itu begitu ada gosip yang akurat, mulutnya semakin maju. Kalau yang nak baca harus happy. Dan pesona, pengatur yang ini ada ini. Ada di sebelah sana sampun wénten yang ini ya. Swastiastu, panjang bijang baju coklat. Tapi tidak apa-apa, cewek. Pancet jahe. Cuma tetapi niki nak wénten lemak. Niki wénten masih adané lemak mulus. Begitu, Pak. Oh, ada dia, jak meglebug, benjol-benjol. Waduh, tepuk tangan, udah sampai. Bapak terus ke kori, Bapak terus ke kori, dia kaki balik tukang kendang. Fokus, fokus, fokus. Ada yang selesai, fokus. Mumpung titiang riki, mangkin saatnya tiang mengelungar kebacangan karena tiang baru umur 20 tahun ingin mencari laki-laki yang sedang kesepian. Nah, kita ke kene sebab ini baju sebelah bapak ini. Oh, kéngkén, Pak. Sekarang nama-nama tumpuk, Pak, asal baik. Para nepuk kéné dalam ini. Mumpung riki, terbang gedé malu. Spesial untuk laki-laki yang sedang mencari jodoh. Ampun, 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 ampun. Bumi, bumi kéné, bumi seken-seken, néné, bumi seken-seken. Niki Ratu Gedé sampun melihat niki. Bumi serem niki, bumi serem nggih. Ampura, niki ampun menang nggih. Ampun cingak jek ya. Dados, kidik-kidik. Pokoknya mumpung tiang bajang, tak ada dudak yang kenapi. You love me, me love you. Only me, please, baby. Oh, tuh tiang tentara, rasa nepuk, nak begini, kumis-kumis, cara genderuwo gini. Ya. Tapi, kebiah-kebiah ke malam benteng. Berhenti, ampun. Aduh, aduh, ya, bohong, kita bohong, bohong. Jero mangku niki. Putih-putih sami pakaiané. Ané jani tiang buka lowongan, lowongan ngalih pasangan, ada minat bersurat lamaran, né bagus, né bocok, né duda masih dadi, di jaman né jani, masih pantun. Ada cara bangkung, gong-gong, gembar, gebur, begitu. Nang kece, apa bedik, no? Apa ya aja, tiang mangkin datang. Ané jani, ada ké anak eluh. Kengoyong, kengoyong. Bukan dikenyak itu, buang sama ini. Kengoyong, kengoyong. Anak eluh. Tuh. Tuh, bangsa dia tanya mana tuh, tuh, tuh. Ceng-ceng, kengoyong. Ah, ah, ah. Ulang, Bengkok. Anak eluh. Enya aja kelar. Konyang pasti nagih bagian. Yén inggih ada anak wangi ning anu kriteria tiangé. Aduh, tak mungkin tak. Cepat rasa bahasa ini. Kecenane ketuk bungut, eh. Aduh, pasti keterima sedia foto di lamaran. Ingat jangan nomor teleponnya. Sedia foto di lamaran. Ingat jangan nomor teleponnya. Tepuk tangan, dumun. Jarak suwun anak niki marang bulan sesek tambah ya. Udah kari bajang niki. Lah wénten-wénten nak kari bajang. Aduh, swastiastu niki. Kija Komodo dikit ya. Asal tak kumis-kumis nyempang, kira demen saja. Nika ibunya nggih. Dan napi nggih, nika ibunya tiang mitra nggih. Sing ada kéto, sing ada kéto, tak lupa. Tak lupa, tak nyek paku-paku ke gaé. Tadi kan cara abang karangan bunga, pakai oyok, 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 oyok. Kenapa ke kéto, permisi, nyosan dah bangko, berani. Nyosan hati ya. Tempok, tempok, dan pang terpesona laki-laki lagi. Padahal tiang ngaji di kuning kantos tiang kadi ngetel, bos. Kaget kali ini dia. Iseng tiang jani manuturan. Joget tiang jani mangiti. Kiri pang polih, kanan pang polih, tengah-tengah kayun niki. Dan berani nika madan. Ya sudah, teh kita panas, basah. Kalih madué rerama, kalih kena wandut. Ingat, nggih, malih bos. Kéngkén, kéngkén aja tiang mriki sareng paman tiang. Kalau teka nggih, ya bensin tuh. Jak ka siku nane. Mulai gedé lemah teka pokok siku malih bos. Dados iki nggih. Kéngkén ja tiang. Kénten jeneng aja tiang. Dados. Kadi kecapin sastra, anu kabaos, suka tanpa wali duka. Yén rasa liang dini di honang watu, kadi rasa nyekala. Yén alih buat kegeletan bumi, sing nyanang buin bakal raosan. Apa buin lantas ané madan kawirian? Agung puri honang watu. Yén aliang saé sing ada utaman tekén alengka. Alah! Dewi Agung kadéna ni madan jiwa. Dewi Agung kadéna ni madan aja. Yén dini di honang watu, kadi rasa binatang puriné nu nyidang masuluk. Kenehang tu buat kaluihang puriné. Apa mawinan luih? Belah gumi kondang watuné. Réh Ida Sang Prabu, niru tingkah Ida Sang Dasamuka Pita Sang Rahwana. Sabilang Ida ngutamang, ané madan kasukan ikanang ngelah. Magegelar kabaos sakti, nelepang kabaos ané madan kawisésan. Sida nunggilang kabaos ané madan dasaksara panca makabuta. Sida nunggilang kabaos akasa lawan pertiwi, buana agung kalawaning buana alit. Kabaos sakti sidiang ucap. Awinan tan péndah kadi pedang mulai danu kéngkén nyati. Lah. Apa buin lantas? Ia kumaning abet linggih Ida Sang Mada. Maweweh-weweh di panjak. Tegerep sirep ngebeliep ukul dungkul apa mawinan. Réh I Agung tukang cirit-cirit getih dini di kondang watu. Kanti dauh ro gumi, sing ada wang jero menah di jaba puri. Réh kata putus sangkuang tangkil ka puri. Lah, petang. Gumantiang mapidang Ratu Agung. Mantenan sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Gumanti dumilah. Tan péndah panes Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Sané manusia. Ngaonang puniki panes Ida Sang Hyang Mahawi. Nika ngawinang sida galang maganarang jagat kuwi. Lebih wih. Wah, sanget aku ngaco menang. Ada lantas melah kuminé di kondang watu. Sida banyak nemu di madan kemah lipat. Sang-sang nyet, kadén sangkan subakin aku. Waku, sampunang bes banget Palungguh Cokor Déwa, nyumbungang kadi sikian titiang. Wénten banyak bakti sangkaning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Wénten kabaos asih punia kalawaning bakti. Duaning Palungguh Cokor Déwa iwang awinang kadi mangkin ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa nénten purun midai panjang. Om, dong yén moné subagian panjang. Kira pada, kopi setia banyak kapan dingin lah. Yén baos Palungguh Cokor Déwa, kantos ring kapisin. Nénten purun mulihan ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Duaning patut Palungguh Cokor Déwa kadi kecapin sastra aturan. Wenang Palungguh Cokor Déwa mrahmantia, yén ten kadi punika, sinah katinggalan tuti banyak, napi malih ipun dadi kocang kala sangga. Oh, yén monto mirip subakin banyak, rasa suksma banget. Kéwala, ngelah awak paman sida tangkil. Mawinan Palungguh Cokor Déwa ngesing sikian titiang. Nitih nuk. Sedeng lengeh. Remih jemak prasida ngalih aku. Nanging paman tiang. Titiang nyalit matur ring Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa salima dina titiang matur. Napi mawinan kadi punika nénten wénten siki kalih sabinaning Ida Hyang sané patut putus. Sini sana. Siwa sampun campur puri, menawi di anak dadi pacang tangkil. Nah, di anak tangkil. Ampun, cingak. Niki sampun ajin tiangé. Ané orang yang tahu, kénkén cara paksa Ida Bél. Ji, dan mau kita sana, Ji, masuak apa kéné, Ji? Tuh, tak meringkat apa kéné rambut, Ji, ya? Ada kéné-kéné, masih siapa, Ji, deh? Kemudian serba di perantanan niki bakal Aji mriki. Muda. Kenapa orang dia? Asalnya lihat niki, lihat niki. Uning aja tulak tunggal niki. Persis aja cara tulak tunggal. Ampun, kagetan, Mas. Mai, mai, mai. Biar cangkem Aji mau presmes. Ah, goyang. Dan tapi, jangan saya pada Aji. Nih, nih kok nih. Ah. Nah, kéngkén apa biasa, ada okan, begitu udah sudah dibeli. Wah, panak kok kéné lengah-lengah. Kemudian dia kéné dadi jemu. Kelar. Kéngkén dia dadi jemu. Ini saya nanti di Kapten Dewa. Sakaru udah ada salah. Ah. Oh ya. Aduh, Ji, maklum ya, anak-anak aja. Pikir tidak masih lama pinang. Wéh, yén muni saya ngaji nang apa badan dewa, napa mirip dewa? Tapi, Mas. Tenang. Pipis. Bekudang gelo, tadi ada brana, pengano, mirip dewa kuangan. Sekarang ada brana, Mas, ingat, kan? Itu ada mulai yang pada-pada dikit. Dak ati sakit jiwa kamu. Kéngkén saya ngaji nang panak. Hi. Apa mae panak bajang kéné? Sing sana jiwa kita kaliang tunang iki. Bangkan sia-sia kebajangan tiangé. Aliang tiangé, pang ada ajak pupuk. Aji ngelah pianak besik raga. Ayo, Aji. Ngelah Aji ulian pianak, ngelah ulian pianak. Atur, Dewa. Kuda Dewa besik. Dua. Telu. Belas. Boyo, Ji, boyo, Ji. Besik ke kamu, Ji. Ya, dia bola, jadi dia uang ke marampeng tadi. Ji, ya, pesan, bas aja tadi dan boleh kali anak wani. Ini tidak Aji kan, Ah, hei, diam, diam, diam. Oke, ini terus ke kene Aji ini ajak yang memeluk. Nama tuh, Dewa. Ini milik Dewa. Milik Dewa sing nawang. Ini Aji, Ratu Kondang Batu, Indang Liak Aji. Saya wakti, ya udah keluarga semanang saya, terus ke kene beringas dan mabuk. Dia nang orang sedia, sedia dan sakti, kok dia kati gimau. Nah, tapi yang ngomong si Arnet ini nih. Ini bajang nih, Aji melangak ya, kita. Iki nonton gak sugih, Aji, ya. Udah, kok, ayo. Mesti dapat penggendong Aji saya. Aji. Ayo. Aji. Ayo. Hei. Kéngkén Ji, ngidasan aja nak wani Ji. Kalau Déwa Agung, nyén tagih Déwa. Yén tagih, jelas ané paling luung. Ané bagus, ané sugih, dogén ané pécéng. Sing ida ané nolih kajegégan jani. Yo, Déwa Sunan saya. Nggih. Sida tiga kali Déwa mengkenal. Yén ida ané dadi raja, Ji, pang oka Aji tetap menjadi tuan putri yang sejati. Oh, iya. Yén kéto, aku menang. Ini Bapak Musa. Apa né aji aku menang ini? Napi sané katur antuk Adi Anak? Sampun kamanah antuk titiang saking ungkur. Ayo, semangat. Oh. Malih pidan titiang jagi malih metu. Sabinaning mangkin beliau penuh Cokor Déwa. Main dék, Ji, main dék, Ji. Dék, nggak usah asal kekaklok, jangan. Yén dadi belah, uling di rambut ke batis masih dapat tolak saya. Benar sekali. Gitu, panggilan uling. Bener sampai ke batis, tapi si raja. Kadi atur penuh Cokor Déwa. Titiang sampun ngamanahin, tetakuan penuh Cokor Déwa, itu Dua Agung Putra saking Putra Sari. Dua Agung Putra? Pasekan keton raja itu. Tuaning Muda Sari nénten kakuasa, sangkaning nglarang panjenengan. Sida kakuasa. Sida jadi kamu, tapi besik Muda Sari. Énten main itu, mau dong, adik sayang. Tolong ya, tolong. Ada, ada, ada. Besik mas gua pada aku kebligas. Oh. Sakisin pelampiran titiang, jagi patung penuh Cokor Déwa. Sakancan isin pelampiran, petain-tain pikul ke kedua. Ingat tali plastik, ingat tali plastik. Oh, yén titiang mabrék ka bos gunung dulu. Mabrék masih tain pikul. Alik, saking tungtung rambut, raos kucukur penuh Cokor Déwa, jagi daging bijang guna-guna. Paling senang guna-guna. Uling rambut malu apa dah, Bang? Bang, saking rambut jagi daging iya, lo kita ini. Ka bos jaran buya. Jaran buya. Ring panyingakan penuh Cokor Déwa, panyingakan. Ritatkala macecingak, mirip dia. Daging jang ka bos, langsung sari. Langsung sari. Iya, ring masuk penuh Cokor Déwa. Ring masuk. Ka bos upas mangal. Wih. Ada, Paman. Yén bibih ya geni. Ka bos tungtung halus. Apa kemauan? Sahanan nak muani ngajak Déwa Ngeros. Kangin Ngeros Déwa kau, sida ya nutut. Tungtung kami sadane. Nah. Kabeh nak tung-tung-tung sahur kabeh. Oh, yén ring lidah kamar sari. Ring lidah? Inggih. Ring kayungan panuh Cokor Déwa. Kayungan? Tetapi ketika ring puspa. Rauh pekaman puniki kampuh sami rauh kasingan. Pekaman-kaman isi? Inggih. Ka bos guna gula, guna gula. Wih, lengkap, isi lengkap. Ring liang panuh Cokor Déwa rauh ka cokor. Hah? Ka daging naga sakawit. Naga sakawit. Inggih. Ka naga-naga makawit, penyaran. Oh, gilingan pikayun panuh Cokor Déwa. Titiang jagi ngaturin napi panuh Cokor Déwa. Kemana, Ji? Kemana, Ji? Siap-siap, siap-siap. Irika wonten ngalaken payu sakti. Wat pajra pangastu dulu. Antian jatuh ngaji. Hei, apa lagi? Hei, kemudian begitu. Maksud, maksud. Ganjil, ganjil. Kalau siap ayam, pulang. Kéngkén apa kena guna tung, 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 sahur ke kéné pada deh. Oh, kadaging titiang pangénter guna-guna. Kéngkén apa? Mangda bukti mangkin sapasira sané katur antuk titiang. Oh. Gilingan ring adnyana mangkin. Kabos atma cakra mangkin mangda penuh Cokor Déwa Yulani. Pokokné tepuk, beda kok. Ida. Wantian liwat mangkin. Tapi sunat tembung coba. Sampun kesugihan. Peteng-peteng bumi lagi. Nah, wau watelo nyusup nika. Tiga bumi ini. Nah, wau nyusup sampun guna-guna. Mangke nyusup dewa. Hei. Ngene, ngene, ngene. Nah. Ajen dewa ni cuma budak. Ngene, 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 ngene. Jangan ajen itu. Pas keras begitu. Ngene, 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 ngene. Tidak apa-apa. Udah biar begitu. Tadi dia kalau kelengong-kelengong, jangan kene lagi dulu. Sudah buat kamu, bumi. Aduh, pada kuning. Kok langsung cerah bumi? Iwut kabeh lagi. Marah tidak ada. Wong sida dewa masalah. Suryaning penuh Cokor Dewa. Apa tadi? Adi tinggal buka di sini buka. Boleh merasuk, boleh merasuk, boleh merasuk. Paksaé payu tetep cakep ini. Sampun sinah penuh Cokor Dewa. Menang, jangan sudah bosan, jangan kelak, oke, oh. Aji, memang Aji sayang, itulah target yang akan kucelup-celup cantik. Baik, tidak, tidak. Ayo, baik, baik, baik. Kompak, ayo, lu, baik, baik, baik. Kita harus kompak, Besti. Kompak tuh. Harus ini jangan jadi. Aku ini tim. Tim adalah Besti. Besti adalah teman. Maju tangan satu. Satu, dua, tiga. Oh, oh, ya. Emang gede-gede di bawah. Tumben jani kang ngrasana kene jeneng keluarga putra. Yen ada di kuanak tinggal, aku bangga. Yang sayu pewayangan itu yang rawang itu, aku kono, kene karo beli sembarang minggu, ambil. Ikan kalau negak, jangan tapi ini doang, yen beli itu, yen wangi minum. Aku terperah. Kalau di kuat, kalau sing itu, aku bisa ngiring di orang tuaku. Ya. Suargan apa ada? Dedari. Bidadari di lokal menyerang. Iya, kan dedari. Dedari. Ini sebenarnya cocok, abang perempuan, memang cocok. Hei, hei, oyong, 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 oyong. Tidak usah ada dua orang yang perkawinan sama janda. Oyong sing cuma teh. Tapi cuma teh dia sing pemilu merusak-rusak. Dan itu, bang yang merusak ini. Bang, anu bener. Sareng Ayu Déwa. Sampun dadi kageminang. Kami rasa, Hyang Déwa dadi ngayunan jiwan. Pemanah sira. Tapi, tapi, beda ya, Bu. Lagi, ada belum? Berpacaran kan bebas. Langsung sebelet, tuh, kebiasaan untuk betul di belakang. Pusaka mau kamu jangan. Raja marah gitu-gitu. Kan menghalang percintaan kami. Ayo, betul, betul, betul. Sampun anjuk pusaka sakadi baos Déwa. Kadi rasa jiwa permangan Déwa tanpa pusaka. Ya, sampun kita. Ora. Ih, kabéh ilang, apa adané ilang, madan jiwa permangan. Paling ilang, apa ilang? Eh, bedik kamu ni, bedik kamu ni. Eh, sampai buku tidak bersatu. Nah, apa ada yang coba kalau lagi. Waduh, waduh. Waduh. Sapunapi puniki? Udah, udah, udah. Sapunapi niki? Iskat, Bang, iskat. Iskat, iskat, Bang. Aku, aku. Ini iskat, pakat ambil jejak. Udah, udah. Aduh, aduh, punapi niki? Janganlah memaksakan cinta. Kalau kau memaksakan cinta yang tidak kau miliki, beginilah buku akan cemplung. Memang duet. Tangan. Bang, ini mara semangat luar biasa. Dija kan ngalih liang cara ngalih sepet. Aduh, uling semangat. WC sing tawang ini. Oh. Ewah uli gunung mai. Balik, nepukin WC cedok sing isi. Balik, leh ngalih WC. Pak, matakon, dija WC? Ah, ini sing ada WC, Gus. Cuma ada toilet. Masuk ngalih toilet, macelep ke toilet. Ternyata cedok misi, yéh, cedok. Paling terakhir ini dia jalan di kobra. Aduh, sebenarnya tiang nak pusing nih. Ané mau kada pusing lah, kuda nang abesik. Jegég. Kukuh sanget. Anak padang bedik. Ya, ini pada mapayas tuan. Semengan mara bangun sing jam masuci malu. Lemak kubur. Lemak iji semen baru balik ke WC masuci. Amat soleh kurenan tiang itu. Lemak sanggul. Weh, bobot sanggulnya lain ketemu. Apa maman kucing? Akedé ada di kunciné. Orang dekat di kandangnya bener orang, sedikit orang, bagus orang. Aduh, nih, boh. Nah, model-model cara zaman jani. Orang dekat ini pada pengumuman. Élingang! Buang sampah sembarangan. Ini utang sampah dini nih. Kena kau ngapa ini? Sing dadi utang sampah dini. Suksma, Bu. Eh, ini mah cantik itu. Satu pantun buat ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. I love you, sayang. Aduh, lah nyamuk besar dah ijak dah. Eh, siapa sini kan? Kamu lihat kira di rumahku. Ya, ya. Wah. Eh, perasaan pengen gini, semangat. Woi, semangat. Aduh, ini mau gelem. Tumben ngepukin bangké, men. Ini sira sané wikan bisa ngeliat. Iki wah. Tumben jani nepukin céléng bisa ngomong. Dija ada céléng? Céléng sapi tuh. Ada céléng bisa ngomong nih. Kalau di céléng ya. Cang sing bani kena céléng. Cang kena céléng ya. Ini cang kena céléng. Cang kena céléng sing bani dah. Dija ada céléng? Adi mak mak céléng nih. Bungut sing kecéléng. Ini lagi céléng. Ini di kalangan ada céléng. Bungut apa ada céléng? Ini lagi céléng. Jangan lagi céléng. Ini bebodongan nih cara céléng gini. Weh, bungut kita céléng, céléng tuh. Céléng. Nah, biasanya nak ngejang sonjit, kuri ini kan malu jang. Wah, ini sujenan nih. Ya, sujenan duduk, sujenan di basang. Wah. Bungut. Iya. Lanjut. Iya. Ini mana? Bodoh, cara céléng. Makanya ci sing ngelah otak. Ci sing ngelah otak. Ci sing ngelah otak. Otak apa? Bodoh dibayar, nak apa sepak, ngutang. Otak apa nih? Kadong ci bisa ya. Bungut ci. Sekan. Iya nih ngelah otak itu. Di marga-marga nih. Oh? Makanya cang perlu artinya menyuluh itu. Maksudnya? Kali idik cang kena, eh. Oh? Idik cang kena, eh. Oh? Di sani kalo, eh. Sani kalo. Sani kalo. Oh? Cang kadong ci. Tepuk ci kadong cang. Lipat-lipat ini, lipat-lipat. Lipat-lipat kadong cang. Oh. Udah kadong cang. Tepuk cang kadong ci. Oh? Ada alu. Ada alu. Ngamah bangkén siapa? Bangkén dongkang. Sakti. Hei, dadong cangé nak cak cai diangkat. Nasi sesai diangkat. Ayam goreng deh. Bangkén dongkang, maha dadong cangé, nemu lengah. Kan malu. Makanya ci begini ngomong berpikir malu. Maksudnya? Dadong ci mula ngamah nasi. Oh. Ngamah cacai, mie kuling, benar ya ci. Begitu udah orang ci ngamah bangkén dongkang. Ani orang ngamah bangkén dongkang aja. Ci, dadong ci ini sakti bisa ngeliat. Oh. Alu. Alu. Bangkén siap. Bangkén siap. Bangkén dongkang ngamah ho. Ada tepuk ci alu ngamah cacai. Wah. Inilah contoh manusia besar kepala, pikirannya lemah. Maksudnya? Jangan orang ya alu ngamah bangkén dongkang, bangkén siap, amah sing orang dadong ci nak dadong caci tepuk cang. Oh, ini nyangkit, ini nyangkit cang. Ini nyangkit, jeneng cang bisa gitu. Oh, ci bisa gitu. Eh, apa bisa? Nah, jangan takon, Ci. Eh, apa takon, Ci? Bungut nih, nah. Ci bisa ngomong bungut nih. Weh, bungut? Oh, bungut apa sih bungut ini? Ya jelas bungut bawah dong. Nih. Man. Bungut pohon. Eh, bukan pohon, bungut gigi. Sih, ya, ya. Wow. Wow, wow. Nah, yang dua apa, Ci? Nah. Nu soal bungut nih. Nah, bungut apa, ya, kan? Apa sih mau bungut tapi mau gigi? Wah. Udah dong, bro. Menang bungut mau gigi. Hah? Cara Ci bungut apa? Oh, yang bungut mau gigi. Hah? Kawan Ci itu kan? Apa? Rekaji. Kan ada boy bungut rekaji, Ci. Berpikirlah selogika. Ngapain bungutnya? Bungut. Oh, terus bungut. Pokoknya ini bungut kene. Bungut. Apa di ngamah nenggak? Di sing ngamah nenggak. Jatuh, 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 pasti jatuh. Leh, kan bunting. Bunting. Oh, wow. Nah, lu soal bungut nih. Hah? Apa di ngamah nenggak? Di sing ngamah nenggak. Bunting. Boleh. Jatuh. Boleh. Hah? Sempit. Ya ulang bodoh ke cang bisa. Oh, nah. Nah, bungut nih. Nah. Apa di ngamah nenggak? Di sing ngamah nenggak. Leh. Sempit. Leh. Man. Leh. Kenapa? Leh. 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 Udah, jangan jawab apa pelih, anjing. Oh, anak pelih, di sini jawab kok. Jawab lagi. Apa? Gua kata Pak Guru. Ini bungut nih. Nah. Apa di ngamah nenggak? Ah. Di sing ngamah nenggak. Leh. Ijo ada nak unduk ngamah enggak. Sing ngamah enggak. Sepit buk. Sepit buk, bungut. Sepit buk. Apa? Ya, gua tawang sepit buk lah, apa nak ngamah, eh? Tadi tu. Bungut, cie. Eh, kan bungut, cai. Buk. Wah, saya, awak kalah, makanya aku orang cium. Bungut kayak orang cium. Kan bahasa aja tuh, cakap tuh yang bongong, bukan, ada dongong, apa? Hidup kena tadi bang itu bangga cita-cita, nah. Oh, bangga cita-cita. Iya, kerja itu cita-cita aja. Apa cita-cita aja? Woi, cita-cita aja tawang ci. Am? Dadi kloset. Dadi kloset? Oh. Sekarang. Engkén kloset. Itu mana kloset? Di kamar mandi. Di kamar mandi. Di WC. Kelas ibu-ibu ini ke WC. Kelas ibu-ibu. Ini berjalan. Ah. Aduh, saya mau ke kamar mandi deh. Jalan. Buka kamar. Set, set, set. Nampak ya? Ya, mau kloset deh. Engkén, engkén, mau. Halo. Oh, ya, anaknya bajang-bajang lantas ke kamar mandi. Menengok. Engkén. Ané-ané dadong-dadong kan. Ya, ijo WC. Yé, WC mau kunci sing isi cedok. Tuh, nah, hidup. Oh, hidup itu mula. Oh. Wah. Ini. Ini apa bungut sih ini? Sing ini oto ini. Oh, apa bungut? Tapi ada orang-orang. Ini. Bungut jiwa bungut kalir. Bungut kalir kéngkén maksud sih. Pemuda iraga memarakan diri di Mekat Wana. Kéngkén. Ci sing nawang. Sing ya sing apa nih? Ida Déwa Agung. Iya. Ida Déwa Agung milih pipis. Milih pipis. Sing bayah-bayah, oh. Hah? Bin besik. Gitu? Bin besik. Oh. Bin besik. Oke. Tapi ci jadi orang-orang. Sekali. Oh. Ida Déwa Agung di sini lah belingan. Masa? Hei, hei, hei. Dia orang tua belingan. Dia orang tua belingan. Hah? Dia orang tua belingan. Dia, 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 dia. Hah? Dia orang tua belingan. Ih, sini dia ni. Main, main. Lain jemu sekali boleh dimakan, ini orang tua belingan. Aduh, ih, gila, ya. Aduh, ngelap-ngelap. Tadi dia mulai ngakuin. Aduh, bener, nih. Weh, tadi dia orang si bener. Dia orang ngelap-ngelap. Weh, aduh, gue. Dia ngelap-ngelap. Aduh, ibu boleh, dia melingin. Si bungut, si buéné bungut, si bué. Dan, aduh, di kang ngelap beningan. Oh. Ini godék. Oh, ini godék apa? Iya. Iya, betul, no. Kunci, oleh, no. Iya. Ini apa, betul? Beningan hotel ini. Dua Agung Putra, ngelepis ngelap beningan. Belah, orang ngelepis ngelap beningan. Iya. Ini. Ya. Ingat, nah. Iya. Yang mulia bungut bisa hidup, yang mulia bungut bisa mati. Iya, sing rapi. Pemegang mulia ni. Iya. Gelah dia makan gelah jadi raja. Iya, aku jadi raja. Gelah jadi raja. Pokoknya aku raja yang sekian. Ih. Aku rezeki ni. Oh, rezeki kau. Hah? Pancen bodoh. Iya. Karena kewibawaan gelah ini jadi raja. Wong edan. Iya, semua dengan mobil. Iya, jatuh. Kan dia jadi latihan ya, budak. Jadi. Ini ya, ini modelnya. Wah. Ini semua latihan raja, ini cuma raja nih. Nah, tuh, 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 ya, budak, ya, betul. Bukan, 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 bukan. Ada itu, yang bilang. Ini beli apa bungut nih? Makanya ada pepatah mengatakan, mulutmu adalah harimaumu. Tadi jadi ini jauh bengkak nih. Terus mana yo? Jadi orang-orang. Awas orang-orang. Wéh, jangan satu. Tuh. Ini. Héi, ini kekuasaan ini bisa itu buka. Ini berubah, ini modél. Iya, yang buka deh. Wah, ini, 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 ini. Ini, ini, ini. Cek, ini. Wah, wah. Ah, keluar dari situ. Keluar dulu. Balik. Ah, sakit pasang itu. Wah. Wah, dia mau ajak ngintip. Saya tahu aja. Kan tepuk tiang ada tiga keber-keber itu tuh. Tiga itu, tiga itu. Pasti itu, muka. Itu loh. Kayak ngintip tiang kan. Gimana? Wah, tadi hilang tuh. Wah. Wah, atmané ngodél madon kelawan. Yén kéné unduk. Unduk demen perang biang gayo unduk. Oh. Ya, udah undang-undangan ya. Eh, demen lagi ngodél kawannya. Apa? Tipak. Nah. Ini siap. Ini siap. Eh, oh, ini siap. Pokoknya jak misi siap. Oh, kasel bang tipak, kasel bang besiap. Oke, dia kayak tahu. So. Dia di rumah dia. Dia mau kita cek tempat besiap. Nah, besiap. Nah. Ini. Apa? Nah. Ada gelap pindah. Gelap. Ah. Eh, sorry, no. Nah, nah. Ada di. Umat. Apa, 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 apa? Untung kelintip. Yén sing ngintip, sing bakat dayané lagi. Raga memalu nang di perantanan. Yén apa yang petangé lagi? Tuh, ini tuh. Woi. Halo. Sing perlu kudang padé ngalih godang. Perlu memain. Asal betul demane ngajak. Ah. Oh. Bobo kan teko. Eh. Eh, eh. Eh, godang luar biasa. Yang lain juga dong. Ini mongko begitu harus ngilang. Sakit rasanya. Ya. Sudah di Mas Tio. Sudah, udah. Ini jangan ya. Belum mau berat, mesti makan-makan. Sudah. Yang semangat bisa dimakan. Ini sebenarnya sih makan aja. Sudah. Sudah. Eh, wih, tipak, eh. Tipak, tipak. Tipak tuh, Nying. Tipak gedé. Aku udah nggak tipak, Nying. Abungkel kan? Abungkel. Ya, aku pasir dulu. Abungkel apa? Ah. Ya, Dan. Yang ngapa-ngapa. Yang ngapa, tipak? Malah kau besik. Yang dua. Si dua ngapa? Eh, jangan, Dan. Ia nak lomba dua ya. Oh, nah, kita kan di sini ada apa? Ulung, ulung. Dah. Nah, berarti sing lengkap gelarane. Ayo, ayo. Apa? Apa? Oh, apa? Ini ci keselak, ci keselak, ci keselak. Atos. Atos. Ayo tuh. Lah, banci coba-coba. Itu. Yén I Kondél ngaba tipat, pasti sing ngaba daharan. Saya ya pasti suka-suka. Ah, patut. Sing si A itu, sing si B itu. Dél. Ya, siap ya. Oke, siap. Apa tuh, Nying? Siap. Wih, jalan nih. Enggak nih. Oh, enggak berarti. Jika teman kan bolongnya. Jangan mau. Tapi tahu. Manying Sang Hyang Ketekok. Oh, jangan. Eh, tapi, mati ya. Ini nih. Ya, nah. Nih, ini mau brengsek, nih. Mau ini, nih. Lap, silap, silap, ini banyak. Aduh, kayak. Eh, gelah banci lah, amah, amah sini ya. Anak gelah ning amah. Gelah ning amah. Hei, hei, kita tadi mau gelah, gelah, nih. Kita mau gelah, gelah. Wagung, eh. Wagung. Sing kawan ci wagung lah. Eh, gelah nak wagung sih. Ya. Ah, selata, selata. Kan ya? Eh, si tukangnya baju. Kan ya? Tulang, tulang. Selekak kembungut sih. Kan, di sini makan. Ya. Cing beli belah, ini pasti dingeh gelah ngomong aja sih. Ci pasti ngintip, Cio. Intip, Ci, gelah ngomong jalan ini. Ya jelas lah intip. Yén sing intip, yang kan boleh ayam paha goreng balang gigis. Bungut sih. Dia ayam mama dia. Hei, yang tapi, nah malu. Ya, ya, ya. Dia bisa, apa, apa? Ini aman tuh. Lu sih yang apa? Makin malu mau ratu. Ya. Onang-onang itu. Pemekas. Eh? Gelah ini yang berkawan ini kan. Gelah putra ini ada. Ini Sriwati. Oh. Demen apa? Petajan. Petajan. Hibur. Hibur. Lali. Lali. Ijabab sing lali. Ijab lali. Mangkin wénten. Iya. Tajan mangkin. Apa tajan? Itu arena. Oh, arena. Hah? Ada tajan ini. Eh, ada tajan. Siapa, Mak? Ibu gelah yang menakut kayu, itu bisa. Oh, ampun beres itu tuh. Mau kurang bisa. Masalah apa, mau beres? Gimana? Eh, dia ambil. Aceh bocor, dah. Angkat bocor. Nah. Jadi, itu, aduh. Apa pecah? Apa itu, paksa liu-liu nih? Oh, wah, liu. Iya. Lagi nasib, bawa menang dari miliarder. Ih, eh, ya. Ini apa? Ini pegawai siap kancing beli lah. Oh, kancingan. Kancingan. Siapkan lagi 5 juta. Wah, 5 juta. Ayo, harus main jadi. Iya, ini. Harus. Oh, kita madu. Oke, ngadu dia. Kawan-kawan, ini semua siap. Ini wayah udah siap, ini. Pasti wayah. Ikut ini kan udah kenyang, nih. Ikut ini. Bang, bang, yuk, siap, bang, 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 bang. Ayo, tes, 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 tes. Coba, bang, ya. Nah. Adi nunduk, Cek pergi nih, mau pergi. Nah, bapan tiang yang tiang nyerap Tasya tadi bébék, nyerap bébék, bébék, bébék. Oh, niki, niki ya. Nah, itu benar tuh. Niki. Wih, kok ini kan benar, oh. Itu kok ini benar, ini. Wih, sekan nih, sekan nih. Ini yang itu. Éh, kok paling anak-anak sih, bocil main? Éh, sing ada bini lihat ini paling anak sini. Niki mah ayam katos niki. Kénten katos. Nah, isi kita sing kalah kan siap kan? Apa siap sih? Apa? Nah, lalu ya tuh. Bangsakan si pelayan-pelayan ini, dia ini jodohnya terus. Hah? Ini betul. Éh, uang siapa yang ini seliur-liurnya paling gede, éh? Tambah, siap. Wih, cincin berkat gua bukan gua, cincin berkat gua. Ini masih mau bulu, tinggal goreng itu. Bukti apa? Lén delapang siap. Aduh. Siap belas, Bang. Masih bocor belas ketajan. Pipis lah, pipis lah, pipis lah. Ini kita cari bang, nggak mau. Wah, apa tuh? Apa tuh? Lu pipis, lu. Ngomong bunga, bisa. Ngomong bunga? Gedé-gedéan doang. Oh, gedé-gedéan. Hidup. Mau bisa kau ini, mau? Apa tuh? Sing lawan telanjang ini. Sing kayak ngapain tuh? Héi, yang ketajam ngomong pipis gedé ini, jangan susu. Oh, wah, tidak. Wah, wah. Bos gedé nih, Kak. Ada cekikan, ada gedé. Halo, Pak, halo. Begitu. Waktu bos gedé. Asli ya. Masa bos gedé? Bos gedé sing kanggo, bos gedé sing kanggo. Bukan ini tuh yang ini beda dulu. Eh, oke. Gelah berani yang menang. Pokoknya menang gelah sugih. Siapa lagi? Oke, kan? Oh. Oke, kan? Cek. Siapa lagi? Umat ya, Bang Balu, lu. Umat di luar tahu, bro. Yé. Apa rame? Wah, rame. Gelah berani ganti, ganti, rame ganti. Oh, ganti. Ganti. Ganti umat dia. Kodok, manggo, nih, kodok, manggo. Pokoknya ganti, rame, nya, nih, Bang, nih, nih, nih. Oh, ganti, tapi, ganti, tapi, tapi. Somi. Wah, Somi. Somi mau pakai gitu, lu. Sekarang, Joder. Apa lagi di sebelah nang? Yang, oh. WC itu. WC berkali dia apa dah kau ni? Oh, balik lagi nih. Oh. Atau? Ganti. Apa ganti? Ini mungkin biasa melelo. Ganti, ganti, ganti. Oh, ganti gitu. Oh. Tapi ya kan? Ganti, ganti. Tapi ya kan? Aku. Masa pala. Nah, ini, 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 ini. Dan ini gelas bir. Ganti karpet ini. Ganti. Ganti yang ini, ganti. Oh, yang ini ganti. Oh, ganti. Oh. Mana lagi ini? Prado, ya, ini. Oh, Prado. Oh. Hei. Mana? Ini mana Prado? Wah, wah, ganti. Pokoknya niki, satu niki, sami ganti. Ganti. Bodoh, Bos. Bodoh. Bodoh. Penonton ni apa yang tadi ni ganti? Apa ini ganti? Ganti baju ni. Baju ni. Baju, wéh, pokoknya mau ganti. Ganti. Tapi ni. Belum aku ganti. Tapi aku. Jas. Wéh, jas. Jas. Pakai sekan dia pakai jas. Ada lolo, ganti, yonya. Ganti. Dia mau baju. Wah. Adi dia mau baju. Pengaluhan ni. Sing pengaluhan. Ini main-main. Mangkin? Jani, masih kosong ke, siap. Ada itu. Iya. Ada yang buat. Gas, jadi. Baru bangsa kosong. Nah. Pakai lagi ini nang sugih ini. Iya, pokoknya belum. Saya mikir dinas sertifikat lagi. Iya. Oke kan? Oh. Ini yang setuju. Ya. Ini udah. Oke kan? Nah, ini. Cingak. Tuh. Cingak aja Ratu. Lagi. Ya, ada dua. Ada dua. Dadi putra né melah. Kalah betajem, kalah tinggal. Ai. Nah. Iya, kan wénten dina sertifikat. Sertifikat benar ya. Sertifikat ya. Wah. Oh, masih déwa. Nangis katur ulur ring griya. Nunas sunah bakal anggon medagel. Yén amoné kadi rasa sakit kayunan. Sungkan, sungkan. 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 Sungkan pada bos. Sungkan apa itu? Sungkan apa yang tinggi? Dados nembé lagi mau tanu sakadi sapunika ring titiang. Niki pamekas. Sungkan aji sing ada lén. Yén aji sing maboyong kapi. Aduh, begini. Ayo, ayo, buka dadi ayo. Pada makin. Wah, ini. Mesti ninggalan. Wah. Ini, ini. Ini. Duh. Nah, sampun api niki, Aji. Menang, menang, dia menang. Ampun, kerja-kerja, Pin. Nah, kita mau isi pakai aja. Terus itu tuh, tapi aneh. Simo, simo, simo. Simo. Oh, simo. Simo. Simo, simo. Adi nasan kecil. Adi itu si Oyong. Oh, jangan, eh. Itu, itu, itu. Nah, ya. Simo apa ngomong sini aja enggak? Datang tuh. Lah. Datang kan. Ini sih mana Mak Simo? Tunas wangsapada di kerajaan, kerajaan tunas wangsapada. Kita tunasan iki. Mantekan aja enggak. Dadak saro rasa aja enggak. Itu. Nggih. Pancing bos, bos aja gelah, bos, bos. Iki lho. Tapi. Hei. Ya, Duk. Apa jebak ini, apa? Ini gas tuh, ada ini gas tuh, mati. Ini mati. Ini perandangan tuh. Bungut, ini perandangan ini, Mas. Ya, gitu. Ih. Kita sampun api, ini jadi. Terus dia tidak bercanda, malah kita kertas ini. Ané mawe cék. Sakit kayun ajiné bejani istirahat. Mapan inget aji. Rasa juragan kita. Yén apa kadé? Mumpung olahragaan ajiné. Niki pamekas. Déwa ngelah muah malu. Madan Diah Wulandari. Dong titiang puniki ngelah muah malu. Nah. Ing, Raja Ratu Dwagung, duwe dumun. Mapan aji dumun ngambil lagi. Kéwala. Danya ni déwa salah tamu. Mapan di subane tetep aji. Duang asa tibane malu. Ada ning wicara buka pintu, sing ada metuah. Sangkane ipun déwa. Wah. Pun gelah ternyata sek ring dawan. Ngaé wicara dini di bumi. Wah. Ibun gelah, apa, ngelarang madan wiwéka. Iya, Ji. Yadiastun ibun titiang ngelarang winaya sané jelék. Mangda nénten titiang dados okané dan sida titiang naur. Sané mangkin titiang jaga pacang naur. Kajelékan ibun titiang. Patut. Dadiné ibun asli, asli. Tungtung aji kalawan mau gedé ngene. Kebayang-bayang aji, ngawinan. Kaya jani sing sida dadi. Kata sapa? Yén sing sida adi bentuk ning kawan masih semua adi. Apa kuanane? Nggih, Ji. Ampun semuanya. Minab mau titiang sané mangkin kalian itu kan. Titiang jaga pacang weruh, titiang jaga pacang weruh, minab wénten ring gunung, minab wénten ring segara, bagian titiang weruh. Saling ki aji lah nawang gitu, berarti mau menyebut. Kade rasa gatel aja yang jadi. Ini jalan ini. Mangkin nuwun. Yén ning kéné wénten cihna napikan ning kéné. Angga becik, ah. Patut sakadi atur parekan titiang. Minab wénten cihna ciri mbok titiang. Angga becik patut titiang nyanten, ah. Ada, ada, ada kesenguh, kesel kencana. Wah, wah, Déwa ni, ada menteri wah mas. Bin tidak aja Déwa, tepuk anak lu. Wah, wah, mas lu kate, terus ngomong. Wedi ngaji, wah, mas. Wedi ngaji. Wah, mas. Wah, mas. Aduh, long kate, long kate. Duh, wah, mas. Malih wénten. Ciri, malih. Ciri niki wasan. Anu, anu. Pewayangan Gusti Cai. Oh, oh, itu. Wénten putri. Ada, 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 sampai ke orang tua. Oh, kena, cek, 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 apa? Ya, kita mesti, aduh. Aduh, masalah. Ya, wénten putri, itu. Sinah jegég. Itu. Tahu, ini. Wih, wih, jegég lah. Malah baru barat seperti itu. Oke, wih. Nggih, ampun, Pak. Jago, Mas Bro. Mangda nénten kasép raris titiang ngantosin mbok titiang teng kasunduk. Terus aji mriki. Nggih. Aji nunas ica riki ring puri manggihan titiang yang panjang kalih mbok titiang. Terus mbok titiang. Ayo, ayo, ayo. Saya mani ngelawan orang. Nggih. Terus aji mriki. Manggihan titiang ngiring anak-anak. Nah, mantap ini. Inten ampun wénten nika. Ampun wénten cihna kabut mas, ajelung katih. Nggih. Foto semua ada. Ah, ampun wénten. Sarwa cai, sarwa cai, hidung ini kok nggak mau. Ya, itu pasti karena ada kata. Wah, asa tiban, sumpah itu kucing kebayang kok, wah. Ke alas dulu. Tadi ke alas sing ada kadang-kadang di alas. Ini ada ramé, pasti itu bagian di peken. Apa namanya? Sini ada mungkin ramé. Iya, di peken. Di tengah-tengah video. Iya, baik, ada itu. Masih aja. Iya, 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 lagi. Ayo. Sakran. Iya, yén sing sakran, sakran. Oké. Kok, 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 kok. Yang sama ini, ini lawan. Terus. Yén sing pilih Bangla narko. Makin sapu mati, kayu penuh cokol. Umur dalam sih, macam Yang merkosa Hei, yén manungsa pada patut nyam dong. Manungsa yén begitu mungkin. Yén manungsa raksasa, kadang nyak séda orang. Bungut si séda. Cara waluh mungkin jadi nyaman sih mulanya. Yang lain yang itu, nak belum enak juga, ya, dia masih ada. Belum, belum. Awas. Wah, mabeci jelas, mabeci jelas. Kapalian, kapalian. Kénkén, kapalian. Kapalian. Apa pada gitu? Perang. Duduk nak kelarang gitu. Sila yang kelarang. Beki, saya mesti nulungan apa lagi? Ada semua, ya. Ada semua, ya. Tawang kita kena dulu, gue itu, tawang semua. Ayo. Yang itu membangun ibadah. Iya, itu ada pula. Tangan tolong. Iya. Ya, ya, namun itu dalam, ya, buat apa, sebelumnya? Ini bicara rasa. Oh, kadang gitu. Rasa. Apa mana? Jangan selalu. Apa ya, rasa? Abang kena. Jadi dia masuk gini-gini lah. Baru berapa? Ya, sini, sini. Awas, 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 awas. Yang merunyuh ini. Kemudian orang temu ni. Kuta Pedalem nak beranci. Ning ngidang ngirim pesen apa dan sing ngajeng-ngajeng. Tenang, gua ngapi bego tukang ngeling, kono. Ci sing nawang Kuta Pedalem, gua malu. Iya, iya, Kuta Pedalem, Kuta Pedalem. Bulan sing ngajeng-ngajeng. Bulan sing. Bulan. Asik mau merang-merang ini, ini. Eh, ada kok, ada kok, ada teman. Paling bulan yang sampun. Saking bulan tenan. Eh, makentel dia kan, boleh aja kok, aja kok, dong, Jess. Aja kok, aja kok. Iya. Ya, ya. Aja kok, sampun aku itu. Semangat, ya, no. Pemain gede-gede. Oh. Wantah suksma aturang titiang. Duaning jero sampun ledang, tapi tulung ring titiang niki. Ayo, Wati. Dados nih, duaning sampun ledang, tulung nah. Jangan turun ke semua, ya. Apa nih, oh? Oh, iya. Minta dikasih sama nenek. Makasih lah, Abang. Lah, Abang. Kemawon. Dados jroné wénten lingklang sareng kalih. Nawang titiang jero anak lanang. Inggih kawéntenan titiang ring tengah titiang. Titiang wantah kapandu olih Ida Danu. Nggih, rada kudu nama, kepandu paling tahu. Nggih, Dek, yo. Kalihné gedé. Pasangé gedé. Ani. Dados di jero kepandu paling tahu. Terus Nggih, dados titiang satu setengah. Gusti Ayu Wulandari. Duh. Padukuhan Karang Agung. Padukuhan Karang Agung. Inggih. Unduk gelas ngeleleh, mula tuah putraning Mudrasari, Radén Jaya Purusa. Untuk mengambil kesempatan di dalam kesempit. Kita dari Nak Agung di puri ke sana juga, eh. Ya, mau di puri, kan? Iya. Puri, kan? Oh, puri rahasia, kalau lekat pedang ini, ampun. Rahasia. Kang Saman, baru yang gelah, bukan masih ini ada. Ya, yang lo, lo. Lo, ya. Lo, lo. Lo, lo. Aku beli, memakai niki, niki, sila niki. Wayang alus. Ni adané wayang alus. Adi kulitné kéto kakah, yén misi daki, yén misi sepat. Yén ora kakah misi daki, yén sing kakah, yén madan kulit putih. Nah, putih. Putih nih. Apa artiné putih? Putih. Pun muka kabéh. Wah. Cocok. Ini alus. Mantap ini ya. Nih, nih, nih. Ini Déwa Ratu. Ini ada nih. Ada yang, Liolas. Liolas. Olas asih ke nyamuk daya. Oh. Oh, ya sing tahan. Yén kakayun manggelah, yén awak, benyep kesel ada si Ojek. Maning kéné kayun gelah sing dodol jani, kula tua lakar kata ayu. Gelah lawan barakan gelah lakar kata ayu. Wah, tapi nang ayu, apa adané merupuk, Mas? Hei! Sing dadi tolih aji mata nulune jani. Yén kadén tiang. Adi kok nah gelah. Dengkak-dengkik, wah, apa dadi kena alas gelah lo sing nawang. Dia cuyut nih. Eh. Ci dadi penculik. Aduh, lagi penculik. Ternyata tiga keluni dan curi anak. Oh, iya, ini memaling-maling yang dia bilang. Oh, saya lagi nunggu. Iya. Yo, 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 malu. Sini. Yo. Cek. Yo, yo, yo. Kamu sangat baru tepuk dengkak, dengkik di tengah. Iya. Ini tuh. Wah, cocok, cocok. Udah, yuk, ngenek bisa, ngenek bisa, ngenek bisa, ngenek bisa, ngenek bisa. Ngeling rasane. Cocok, ngenek bisa. Nah, dia tahu, dia tahu. Cocok nih. Cocok. Cara artis sama Korea, Korea. Berarti lepas, gua menang ya, Pak. Gua menang, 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 menang. Iya, Bun. Macam ini bengok lah. Iya, Bun, ini. Ini, ini, yang sakit. Wilayah alon-alon no maos. Ini aku cara ngaku. Eh, mending lagi. Yen ada nak maling aku, Pak, penjara Gusti. Nah, Gusti Bakung lah. Bakung. Oke. Kawan-kawan dia terus coba memaling, bok lah. Magenep-genep akun. Yo, sama dia. Woi, yang lagi kalian lagi. Bang sing bocor di Mekar Wado. Awan. Laksana titiang, sayuwakti titiang wantah ujung anak. Yayu sareng panuwun sakitipun. Iya, iya. Magenep sakuan cine, liu sakuan caine, mata dulung, ada di gua, ada di panggung. Wantah. Eh, ya, ngalah, ngalah, lawan, ci maju. Ci maju. Dia pilih. Ci, ci, ci maju, Den. Ah. Ci awak kena, ci kaliuran aja. Wah, gua ada boleh gede lawan. Oh. Ah. Saya tidak mau bilang, bahkan bocor tidak ada. Ayo, bos. Ya. Cara mentas apa ada di kertas? Itu bukan, ini bukan. Dia toko yang lucu. Iya. Cai kelawan gelah kali ini pun dia aman sebenarnya. Lawan, lawan. Lawan. Boleh, Ci, boleh, Ci. Weh. Berantem mesti. Bocor kan lawan mesti kéné. Bahkan bilang sudah orang tua, wah, ada di orang. Udah, ada, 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 ada. Aduh. Né cang lawan. Ah, oké. Aja né cang lawan. Pun sing kocol, wai kena kanuh. Oh, kekakian isi sabuk pasar né. Ah. Kan isi sabuk kalau ah, ini bos sabuk. Ada sabuk. Ai. Ai. Yang penting lagi. Tuh, ajian sakti. Ayo, ayo. Cing ngelah, cing uluk-uluk cang. Ini bani, ini bani, bani, bani. Milu, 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 milu. No, no. Bro, cai cuma wani. Lo cing lo gedé nang ké, gedé dagang. Kawan juga. Aku, oké. Siapa sih? Aku, oké. Sing nyanan ci matakon yén gelah, yén ada gelah. Kawan gelah, gelah. Sing nyanan bekas né jadi. Iya. Ci wani. Cang wani. Pan sing pocol gelah. Dadi raja mabawa. Mabawa. Mawibawa. Mabawa. Mabawa. Ada anak muda. Anu, anu, mabawa. Oh, mawibawa. Ini mabawa. Pan sing pocol gelah raja mawibawa. Nah, benar. Oh. Ini. Ya. Si. Ya, ya. Né ciri raja mawibawa. Yang buat apa, apa? Ada, ada. Lawan. Lawan. So, raja di kandang saja. Nah. Wéh, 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 anu, anu. Wéh, pasang. Pasang, boleh nggak pasang? Ini sana. Yang semua sekarangnya Ali. Yang beli. Adi kemu punya jadi mantri lah. Ini kenapa? Ini kenapa? Ini kenapa? Aduh, nanti ngajak komen, repot ini kan ya. Oh. Hah? Ini benar dia. Yang ini lawannya, yang emosi ya. Ini yang murah benar, dia mau gede, yang saja mana caranya nih? Ini kedua. Di sini cocok, wah, wah, yang beras stop. Héi, ini nah. Cara atur Yayu né mara. Mula iba ané mandung Yayu, kéné pas gedé besar. Sing tulungan, ulian gedé dosan ibané, berarti ané nulung Yayu. Pas kita To dina né danu petang bang. Ké lawan, ké lawan, lawan. Yé, ngantuk, ngantuk, kan grogi, pas keluar di rumah, awak sasok, kan, ya. Héi, amis cai ngeraos dini di dalam hati. Cai bakal kamu melu gitu. Kamu mati aku bodoh. Eh, malu nah. Yén sujatiné cai, pangaluh bakti ngamatiang ukuran cai, tur mati ngwangiang, bangkiang cai. Nah, matiang ya, matiang. Bang ibu nama. Matiang. Waké tos ning sajati utama. Waké putrané Murdasari Radén Jaya Kusuma. Betul. Pang sing gelo iba ka gelo-gelo di alasan. Mirip pas gedé kena iba ya. Pang sing pas gelo iba sang sarya. Ulian Tuhan, ulian ulung ring iba ya sing. Di wanen sini buah kaki pang. Ayo sing apa sesuatu? Ini nah. Yang rebut pakai yang gede, pakai semua. Wih, rebut depan waké biasa tadi yang mana ini. Oke, né pusaka Murdasari, né mula lakar, mancut jiwa permana. Ampun, to aja ilmu mana mutung itu. Tahu kan? Ini, kebun, kebun, kebun. Ini kebun, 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 kebun. Kami rasa makan kumat terus. Né pusaka Murdasari yén sing pelakar mati. Pasti itu wakil yang masih mati. Bodoh dewa. Oh iya, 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 mati, ngiring, ngiring. Héi, yén lakar kuluk-kuluk iba. Ulian iba nyah mati, ngawang iba lakar ngomong. Sing ja kéto cening, cening bagus. Mula bapa ngantosang sapangrauh Déwa di buka jani. Déwa pang pantes nawang. Bapa sing dadi lén mula utusan Betara. Benar itu, ini. Mapan pelih pun bapa malaksana sauh atur bapa ke Déwa Betara. Oh, mawinan lantas bapa papastu lantas buka jani. Pang sida ja bapa tumutun. Anu mari wénten ing jagat. Mula ngalih kanggo ni Déwa, mapan ni Déwa, alih wawa. Ih, malela sakti. Nawegang titiang Ratu Kelana. Yana sampun niku sakadi patut maos duwé. Titiang banget nunas pangampura dados pasang urip niki. Dados pusaka niki sané pundhut titiang sampun. Wantah pawastu. Malela sakti. Mula patut ampun Déwa mlebur. Sahananing mala leteh ané ada di jagat. Apa tadi Déwa? Apa tadi Déwa? Itu masih Déwa. Ini ayu Déwa Pemekas. Aksamayang yén bapa kanti angané Déwa né saé bang bapa lantas yén sing I Déwa sing sida bapa bakal. I Déwa sing jadi lén yén Ya, masakan wong lani. Nawegang titiang. Puniki wantah Yayu Putri ring Mekar Buana. Ring Mekar Buana. Oh, titiang niki kan. Eh? Titiang. Né mula semetoné Déwa. Né pidan pang tawang Déwa sangkaning ipun Déwa nglarang mupuang. Kamaénan Déwa tongos tegak mitut timut. Dong awin lantas rakané Déwa katundung. dini lantas ada ditu. Wah. Dong suba. Ya, malu kena tawang lah, mau lah nih. Wah, kekurangan. Ah, nanti wah. Sing dadi. Ya, sing apa kene? Yé, di paling pedadung ke buat situ. Ah. Wah. Ayo, kita iPhone mah kere gelang dulu. Jadi gelang dulu. Ampura tiang, Mbok. Wau tiang manggih, Mbok. Sampun idah-idah tiang ngalih, Mbok. Tadi tiang, Mbok. Ada jegég. Apa ibadah saja, Mbok? Sawiréh, Mbok mesti ada tunjuk lawan aku. Udah, Kak. Ya, mikir. Itu ngalih, Mbok. Oke, nenek, apa? Oke, oke, oke. Oke, itu nambah masih. Oh, masih. Tidak perlu, ayo, itu tadi, ayo. Iya, dong, iya. Ayo, lingsir. Aduh, ayo, sebelah ayo. Kan, boy, wong, gitu, nah. Ayo, ayo, lingsir. Oh. Ayo kan banyak. Oh. Lingsir kan dua. Oh. Ayo lingsir, dua banyak. Dan akhirnya tiang matur sareng Mbok, ampura titiang. Ampura taler kawéntenanipun titiang kepiring. Sahasa nunung Mbok. Sangkanipun titiang ngelar nika, Mbok. Wiwéka sané tan becik. Kurang mungkin. Sing nyangka anu mabaos kadi apa. Minit ning mula titah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tunjukkan. Ini lagi. Oh. Mapan Udra Sari aja mekar. Ida ring puranané Déwa Mula Besik. Tunggil nyentuh sing dadi kalah. Raos Ida Yaji Tara sapunika Ratu Tara. Udra Sari kawan mekar wangun wantah purana. Coba kita Tara, iki semeton titiang dalem. Mula mencipin Déwa. Belum kita iki. Iya. Oh. Oh. Yo, semua. Ini mau masuk. Tapi sampunang sapunika wénten Ida Betara. Kemudian men, beli masih sing awangan déwa. Tan uning duaning wau cucu. Wénten uning. Nggih, ampura. Itu masih uning aja. Mapan pidan ada runtuh baos ipun Déwa. Kita masih ipun Déwa nih. Buin pidan Déwa emas. Rikala itu jadi terjangkau pengemalan. Apa Déwa meraba tulus Déwa ngedana. Ini jani ini patut laksana. Nah, ini jani bapak nuang ini Déwa. Ada di jalan. Pang majalan kéngkén raos ipun Déwa. Ini wénten di sama. Sapunapi ini pemandu ipun. Nggih. Né jani bapa nemuang anggané Déwa. Niki anggané Déwa muka jani, yadiastun ada di alas. Kan Déwa wiwaka, patut masih dalam. Kéwala sing pragat pada Déwa muka jani. Sugra nika tu Betara, wong nika mangkin nganten sareng diatur. Mula né jani patut jangkep. Menika sugra ya nganten tu mangkin. Né jani mawali Déwa Muda. Matur kén Ida nak kayusa. Tunasan kén Bhagawantan Déwa. Pangabih, pangabih Déwa. Itu lantas Déwa nglanturang bebaosan Déwa. Panggih kabaos. Asa wiwaka Déwa. Kalawan titiang, tawa titiang malam ngageng saking Ida Batang Bhagawanta. Ring sajeroning asta wiwaha wénten Gandharwa Graha. Taler asta wiwaha. Lan sami yen sampun sakadi kebutuh dulu, titiang ngambil Bhagawan. Né jani lanturang pesan pangubaktin Déwa kén ukuran bakuné. Sapunapi né pamargi nyami Ratu Kala. Ruwat sahananing malan bapa nuku jani. Pang sida bapa mawali ka Surya Loka. Beli Agung patut sami jaga pacang ruwat inggih Ida Betara. Nawegang. Kados kantun kemempetan titiang puniki. Asapunapi ritatkala titiang jagi ngaturang ayah ring Negara. Pusaka Ki Maléla Sakti niki, mula anggon Déwa ngruat sanané malah mapun. Yén sing pusakané Déwa né sing ilang mapun. Kan bocah terus nyambung. Sampun sangkal pendikan Ida Betara. Yén asapunika sakadi piduduh dué, sangkaning lulus tekén tuas titiang mambakti ring Pon Betara. Pangyang, titiang jagi ngaturang ayah. Oké, wastu prasida kan pangabdin dué. Apa nggih? Ayu Déwa. Datang, jalani Déwa. Bapa bakal wali ke swarga. Yén asapunika sayang. Apa nggih? Inggih Téja Maya ngungsi arsana, Ida Betara Semeng pesuara. Sampun mawali. Sakadi pituduh Ida Betara. Nggih. Baos Idané bisama Idané, mangda prasida beli lakar nglantur indik pawiwahan. Tuan Lédang kawéntenan nemu titiang puniki, risampun leres sekat panggih titiang sané mangkin, titiang jaga pacang mangkil ring mangkin. Nggih. Simpan dumun ring purin Gili ring Pudra Sari. Simpan titiang dumun. Ngajeng napi to? Nggih. Déwa Kurawan sareng matur titiang. Hadirin para pelaku seni, pencinta pesta kesenian Bali, dan penonton yang berbahagia.